Tuhan di bawah kita untuk poni panondan roh Tuhan. Ay di pabisa rumatanya ihasip Tuhan dengan jolang nasihat maruah. Jalan penuh siang tiki. Tapi gema liturgi ngapa waruhan. Yohanes 5 ayat 25. Palito nagala jalan masundang lebar. Alai nanay merkas ni roh mahal sang bas di bagasan sundang lain. Yohanes 5 ayat 20. Alai nasmurdo pandamion nabiau asa nasian si Yohanes ay akka ulau nani lebih amai tuau sipa sujumokku ima akka ulau nahulula ido maka tidak konau paboa na disuruh amai au. Yesaya 42 ayat 10. Jala togokuma halak nama pitung di dalam naso pintu nasidai pada nolokku nasida di akadalan walaupun naso pinanda nasidai bahinokuma paholomon di julo nasida gabe hakuran adalah akana marlegot-legot gabe manorpon ima akasi bahinokku jaladang bagi gonokku nasida. Lukas 2 ayat 25. Jala adong nasada halak di Yerusalem namargoat si Simon halak nagunar jalada daular naima di pangakul natu Israel nani inganan gitu di perbadia do ibana. Lukas 2 ayat 25. Jala nunga di pabotuan di perbadia itu ibana na so idauna hamatea ia so jolo dikerja Kristus ni Tuhani. Lukas 2 ayat 27. Gabe Roma ibana tujoro didas-das todi tongon madibuan natorana Yesus poso-posoi tubagasan lahu mambayan tu ibana manyunton adat nanya turun patiki. Lukas 2 ayat 12. Jadi dia si Simon mah poso-poso itu dipuji mah di bana minang perlu lain adalah jalan nabo semua di bana sendiri semua lagi dulu. Lukas 2 ayat 31 32. Enok ade ida bataku haluau nasib boy nah pengarada di jolo di bangsa sedene bahan pemandang sumandangnya agak perbeda bahan yang sangat di Israel bangsa Yohanes 14 ayat 5. Bumi ini masih fokus menonton ibana dan membutuhkan manang dia molal jala siap dia bangun wanani jalani. Yohanes 14 ayat 1. Gabe di Yesus matu ibana do dalani dohot hasil toman dohot hamunduan dan kadong nasahan kamay dia sobat ide tiang